Сабантуй празднуют во всех уголках России, от Крыма до Камчатки. В этом году при поддержке правительства Республики Татарстан организовано более 390 сабантуев. Наш Сабантуй любим всеми и всюду и уже приобрел международный масштаб. Он празднуется во многих уголках мира, где проживают татары. Sabantuy milli bayram. Sabantuy xalqimizni birlashtirar. Sabantuy har bir tatarning ko'nglida ayrim o'rin olib turadi. Sabantuy bizning bayram. Bayram bilan. Bayram bilan, qadrli do'stlar. Donli Sabantuyning muhtaram qonaqlari. Слово Раису Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу Минниханову. Rahim ediniz Rustam Nurgaliyevich. Hayırlı günler barınızga da, hürmetli kazanlılar, bayramımız, konakları, dostlar. Şen köngülden sizni en özümüzün yaratkan bayramımız Sabantuy bayramı bilen kutlayım. Hammagizga da esenlik, sağlık, tinchlik, Respublikamız, illimiz gürlep tursin, alga barsın. Birga bo'laylik, kuchli bo'laylik. Bizning birinchi maqsad ol butun dunyoga bizning tatarligimizni tanıtırga. Traditsion bizning sport kurash, bizni shu ko'rsatamiz, biz o'zimizning identitetimizni ko'rsatamiz. Şap Allah'a şükür. Bek motor o'tdi. Bek motor çünkü şunun hatlı avıldağıça şunday motor ettirip, şiver ettirip ko'pmi kishi qarasiz, ko'pmi kishi yildi. Biz şunun hatlı kishi yili deb o'ylamadik da. Tamli rizqlar, o'zimizning milliy melodiyalar, muzikalar, jurchilar borasida o'yinlar, ballar bitta Dürüstten de her Sabantuy'un üzerinde Tatar kreşi tura. Bu yılda bu ülkeler arasında bulunan Tatar Sabantuy'una 26 ülkeden 100'den artık kreş çekildi. Siyindirgeni Tataristan'da dünya küleminde taralgan batırlar yıldı. Bugün kelimde ışkın çıkıp tura. Biz siyinip turabız. Bizden Tatar kreşi biz. Şunday zor derecelerge ye bulup halkını sindire. Победителем в этом поединке и абсолютным лидером всероссийских соревнований по поясной борьбе кураж в городе Астрахань становится боец зеленой форме Раис Нургалиев. Bizning bunda turli regionlardan Astrakhan, Krasnodar, Moldova ham albatta Tataristandan bizning bek ko'p kishilarimiz keldi. Bek kishi kurash bo'ldi. Ham men 20chi bo'lib qoldim. Allohga shukr. Bu federal serisi Sabantuyni o'tganimda bir 3 taqir. Bu mening mashina otdim, Allohga shukr. 38-chi mashina. Tatar xalqining shashudan so'ng boshqa ishlaridan so'ng kutib olingan eng zo'r bayram. Biz mening qutlaysim kelar shu bayram bilan barimizni Tatar xalqini, barliq xalqlarni olg'a taba ailelerimiz tinch bo'lsin, dunyolarimiz tinch bo'lsin. Bir-birimizni ehtirom etib, motor etib, shu dunyoda yasharga yazsin edi. Siyindirgeni Tataristan'da dünya küleminde taralgan batırlar yıldı. En ağır ülkede 10 kişili dünya külem tanılgan spor ustaları, halkalar klassı sporcular yıldı. Kreş bek kiskin bara. Şunsa siyindire Astrakhan ülkesinden de Kalmyki'ye, buradan koşu tübeklerden gelen kreşçiler bizden Tatar kreşin öğrenip bek motor kreş gösterdiler. Bugün elhamdülillah günde bir gaybet buldu kreşlerge, size tugul. Bugün kelimde ışkın çıkıp tura. Biz siyinip turabız, bizden Tatar kreşi biz.
Менә шундый зур дәрәҗәләргә ия булып, халыкны сөендерә, халыкны шатландыра. Мин шатланып утырам. Татарның һәм татар көрәшенең киләчәге якты, киләчәге матур дип. Milli mutlarga susagansızlar, şulay mı? Milli mutlar susadınız mı? Если хочешь понять душу народа, обратись к нам. Издавна говорили мудрые люди. Менә күреп торасыз, көрәш бик кызу бара. Йөздән артык көрәшче килде монда. Кемерово, Новокузнецк шәһәреннән, Алтай, Омск, Том шәһәрләреннән күп көрәшләр килде. Но һәм әлбәттә инде Татарстан көрәшчеләре. Монда дөнья чемпионы күп тапкыр дөнья чемпионы Раил Нургалиев, Муса Галлямов, Радик Салахов менә шул батырлар бүген машина өчен көрәшәчәкләр инде. Бал борцу зеленой формы, золотая медаль в абсолютной весовой категории и автомобиль в подарок от организаторов турнира. Радик Салахов, поздравляем! Республика Татарстан! Турал Азимов, поздравляем! Серебряной медалью. Көрәш, Аллаға шүкір, Аллаға тәле ярдәмле. Бүген без теләгәнчә, мин теләгәнчә килеп чыкты. Шуңа күрә көчле соперниклар, көчле Сабантуй. Шуңа күрә монда җиңүемә мин бик шат. Җиңел булмады инде көрәшү. Шуңа күрә төрле яклардан килделәр көрәшчеләр. Аллаға шөкер, Аллаға тәгалә бүген мин яклы булды. Мин бик шат. Мондай безнең президентыбызга бик зур рәхмәт мондай машиналар куйганы өчен. И бөтен татар конгрессына дагы бөтен Татарстан кешеләренә бик зур рәхмәт. Яшь көрәшчеләр бик авыр булды инде көрәшү яшьләр белән. Анда монда күбрәк Билбау көрәше майлары. Но алай да җиңеп чыктык инде, Аллага шөкер. Монда Магнитогорскта мин уйламаган идем, монда чынлап та татарлар күп икән. Көрәш карарга да бик күп халык килде, күбрәк инде теге олы кешеләр, яшьләр дә шулай ук. Хатын-кызлар, әбиләр, бабайлар бик рәхмәт аларга. Җиңгәч теге чиста көрәш булды. Җиңгәч тә үзләре дә җылы каршы алдылар. Рәхмәтләр әйтеп калдылар инде. Сабантуена килдем. Ел сайын киләм монда Сарапулга. Сарапул Сабантуе ул чын татар Сабантуе итеп оештырыла. Чын монда мин шундый яшый бу Сабантуе. Монда бөтен татарның бөтен гореф-гадәтләре буенча үткәрелә Сабантуе. Көчле егетләр көрәшә монда, татар егетләр, алар күңелгә рәхәт каравы татар көрәшен. Мондагы татар көрәшен күңелгә шундый рәхәт.
halk, bitmez bakır halk. Bu meyselerde halıktır, millet ülmi, harurlı barda. Harurlı bu bizden kanıklı, millet ülmi, harurlı barda. Harurlı bu bizden kanıklı, sinri halkı merkezde selken, işilişli sinar eskilir, düşmanların Tatarstan Respublikası Reisi Rüstem Nuraliuly Minixanov iseminden әлеге Lada Granta açkışın Kirov ülke Saban toyunun baş batırına Radi Salahov'a tavşırığa ruhsat etiniz. Чистая победа. Мухаммед Ризаев. Погода бүгін кіріш үшін оңайлы түгел, но алай десектен погоданың нашар погодасы болмайтын шығайтар әлі. Шоның үшін кірішеміз енді, нәрсе болса дағы. Өзіміздің кіріш бұл шеші, но алардың кіріші тоже ауыр, конечно. Менға өзімізді кіріші, аларға өзәрі кіріші, шының үшін біз екі тұрында кіріші. Бірге кіріш алмайыз енді, бүгінгі де. Самаса ойын әлсі. Ешкенде әйенде кайорда біраз шоута, шының үшін қайсы бір приемларына ішлеп біттіріп болмайды, әйбәтләп. Шының үшін әзгіне біраз риск бар, травма опасности бар ішінде, шының үшін қарап қына кірішіге тұрышабызын. Бүгінгі күресшілер турында нәрсе айтасыз? Кірішілер баян көп жайлар, міне Емел келді, Мәскеуден біздің әйбәт кірішілер, өзіміздің Татарстан егіттері, башқа регионнан кешкіраладан кірішілер көп. Кіріш қаты болашақ, мотор болашақ деп ойлаймын.